يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، فإني أوصي نفسي أولا وإياكم بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Тахан волча Дала Къуръан чу йоах вай Элчанга, صلى الله عليه وسلم, Элчан умматага, صلى الله عليه وسلم, хитӀаб деш: قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها, йоах Дала. Вай Элчанга, صلى الله عليه وسلم, дӀаала, йоах, дӀаала хьай умматах болча нахага. Фу ала царга? Шуга бакъдолаш дола хӀама шо кхеллача Даьлагара, бакъдолаш дола хӀама хьадена даьннад шуга, из хьагучадаьнна даьннад шоана. Ше хьаварца, Элча хьаварца, صلى الله عليه وسلم. فمن اهتدى, нийсача наькъа тӀа нийсвенна дӀа а этта, цу новкъа дӀатӀаваьнна волаш вола саг, цо, فإنما يهتدي لنفسه, шийна хержад цо из, шийна нийсвенна ва из, йоах Дала. ХӀана аьлча, нийсвенна волаш вола саг ший са кӀалхардаккха, ший дегӀ кӀалхардаккха нийслуш ва из. Наьха гӀулакха нийслуш вац из, аьлар да из. ومن ضل فإنما يضل عليها, тувлавенна дӀавахар вий, шийна балийна тувлавенна ва из саг, йоах Дала. ХӀана аьлча, тилар а Дала хоаттаргдолаш да, нийсвалар а Дала хьона маьл лургболаш, хьона кхоана къематдийнахьа кӀалхарвалар бахьан дергдолаш да. Цудухьа дӀаала царга, йоах Дала: وما أنا عليكم بوكيل. Со шоана тӀаоттаваь вац, Дала. ТӀаоттаваь вац яхар фу аьлар да хьона аьлча, сога хоаттаргдац, шох тувлавеннар тувла хӀана веннав хоаттаргдац, нийсвеннар нийса хӀана веннав хоаттаргдац. Из ше дар хӀаранега шуга къаьст-къаьста хоаттаргда, аьнна, дӀаала, аьнна, вай Элчанга, صلى الله عليه وسلم, укх аятагахьа хитӀаб ду. ДӀахо йоах Дала: واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين. Хьо аз хьайна даь долаш дола вахьийна тӀехьа варзалахь, аз хьайга аьннача новкъа дӀагӀолахь, йоах вай Элчанга, صلى الله عليه وسلم. Кхыметтел вай Элча а шийна дагадехар, шийна хетар, моттар, е шийна иштта маслахьатех да аьнна хетар харцдаь дац цунга Дала. Дала шийга вахьий даьр мара, وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Из Элча, صلى الله عليه وسلم, ший дегӀа безама, ший дегӀача мара лувш вац шоана из, йоах. Шийга Дала даь долаш дола вахьий наькъа тӀа лу цун мотт, йоах Дала. Цо хьа мел оалаш дола дош, цо хьа мел деш дола хӀама Дала вахьий даь, Дала де аьннар мара деш вац из Элча, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха йоах Дала: хьо аз даь долаш дола вахьийна тӀехьа варзалахь, واصبر, сабаре хилалахь, йоах. ХӀана аьлча хьо цунна тӀехьа варза эттачул тӀехьагӀа, бакъдолаш дола хӀаман тӀехьа хьо тӀехьа варза эттача, аз дӀакхайкаде яхаш дола хӀама хьо дӀакхайкаде эттача, хьона сабар эшаш да. Из бахьан долаш, واصبر, сабаре хилалахь, йоах. حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين. Лакха волча Дала хьукам деллалца сабар делахь. АллахӀа кхел леллалца сабар делахь, кхел леллачарна юкъе тӀехьа дикагӀвар АллахӀ ва хьона, йоах. Цул дика, цул нийса, цул цӀена, цул кхоачашагӀа кхел ергьяр вац хьона, йоах Дала. Цудухьа дийна, из хӀама да вай Элчанна Дала хьалдоагӀар. Иштта кийчваьв Дала вай Элча, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьлча, цу Элчанна дукха халахетараш хиннад, дукха дийна, цу Элчанна гонахьа дийна, дукха харцонаш хиннай наха ювцаш. Цу Элчан хьакъехьа, صلى الله عليه وسلم, дукха дийна, тийшабелхаш хиннад цун нах вӀашагӀдехкаш. Цунна духьал мекарлонаш яьй дукхача наха. ХӀаьта дийна, хьо сабаре хила. АллахӀа нийсдергда хьона царцара хӀама яхаш, вай Элчанна, صلى الله عليه وسلم, цун дог Ӏобеш, цунна сатем луш, цун дог, цун уйла тоаеш лакха волча Дала иштта хитӀаб ду. Цу тӀехьа вай Элчан, صلى الله عليه وسلم, наькъа тӀа латташ волаш вола саг, цунна ший белгалонаш я цун. Пайхамарга йоах Дала Къуръан чухь: «إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء», йоах Дала. Шоай дин дийкъа-дийкъа, тоабаш яь, дӀа-хьа бекъабенна болаш бола нах, цхьаккха хьоца дакъа долаш нах бац хьона уж, йоах Дала. سبحان الله. سبحان الله. Доккха дош да из чӀоагӀа. Хьоца вӀалла дакъа вац яхаш, вай кхеллача АллахӀо, вай Элчанга яхаш хилча, мел Ӏа хьай цох ва яхе а, мел чӀоагӀа Ӏа цун наькъа тӀа ва яхе а, ну, Дала дийна тешал деш хилча хьона духьал. А вац, дӀа вар хьа наькъа тӀа вац. ДӀа вар хьоца вӀалла дакъа долаш вац. Хьох вац из яхаш хилча, цох кхеравала везац бусалба саг. سبحان الله. Хьо хьа наькъа тӀа шин тайпа, цӀена гӀалгӀай тайпа дац, масала. Шо дийна хьадаьнна моттиг цхьа хьа наькъа тӀа цхьа фаьппий да шо, масала. Е цхьа хьа наькъаш да шо, масала, аьнна аьлча, цхьа гуржех хьадаьнна нах да шо аьнна аьлча, корза ваьле, хьаьра ваьле, хьарза ваьле, лата гӀерташ хул вайх саг, хилаций? А хьо Элчанах вац йоах хьога Дала, масала. Цхьаккха Элчанца дакъа долаш вац хьо алар, ва из дац унзара хӀама, سبحان الله. Из дац эгӀазваха хӀама, из дац саг хьарвала хӀама, из дац саг дийна хьайре вала хӀама, из дац дийна сага уйла е хӀама. Цудухьа дийна цхьаккха дакъа дац цар хьоца аьнна Дала аьлча, бусалба сага никъ бисац цунна, из тахкар мара нийса долаш дола хӀама малагӀа дар. Бакъдолаш дола дина тӀа йолаш йола тоаба, Пайхамаро йийца йолаш йола, صلى الله عليه وسلم, цхьа тоаба я из. Цу тоабах болча наьха ший белгалонаш я Дала, Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьалха дӀабахача Ӏаламнаха белгалъяьха белгалонаш я цар. МоллагӀа йолаш йола тоаба ший белгалонашца хьакъаста из. Цхьа тоабан ший белгалонаш хул. Кхыметтел кхоана доагӀача къематдийнахьа цу тоабай ший-ший белгалонаш хургья цар. Хьалха Дала Къуръан чу фу йоах: «يوم تبيض وجوه وتسود وجوه», йоах Дала. Из кхоана доагӀаш долаш дола къематди мишта да хьона аьнна аьлча, цхьайола йовхьамаш сийрда хургйола ди да из, цхьайола йовхьамаш Ӏаьржлургйола ди да из, йоах Дала. ТӀаккха Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас ва, رضي الله عنهما, цо йоах: «تبيض وجوه أهل السنة والجماعة وتسود وجوه أهل البدع والفرقة», йоах цо. Из фу да хьона аьнна аьлча, укх аята ловш дар да, йоах Ӏабдуллахь ибн Ӏаббаса, Даьла Элчан суннат тӀа волаш, цу суннат тӀа йолаш йола тоабах хинна волаш вола сага юхь Дала сийрда йоаккхаргйолаш дола ди да из, йоах. БидӀат леладаь, Элчано леладаь доацаш дола хӀамаш леладаь, صلى الله عليه وسلم, цу Элчан наькъа тӀера дӀабекъабенна болаш бола нах бий, хьал цу Элчан наькъа тӀехьара, цу новкъазара баьнна дӀабекъабенна болаш бола нах, цар йовхьамаш Ӏаьржлургйолаш дола ди да из, йоах. Кхоана къематдийнахьа кхыметтел хьал, къематдийнахьа лакха волча Дала цу йовхьамашка белгалонаш ергйолаш я. Суннат тоаба, Элчан наькъа тӀа йолаш йола тоаба, кхыча тоабах хьакъоастаеш йолаш йола белгало. ТӀаккха укх дунен чухь я уж белгалонаш. Цудухьа цу белгалонех хьалхара белгало я Ӏаламнаха хьоахаяь. Из ахӀлу сунна, Элчан суннат тӀа йолаш йола тоаба, цар белгалонех хьалхара белгало я, цар шоайх йоаккхаш йолаш йола цӀи, Даьла Элчанга шоаш дӀатӀабехкаш, эрсий меттала аьлча, Элчанна относить беш мара шоайх цӀи йоаккхаш бац уж. Масала, тхо хьанехкаш да цар оал хайий, тхо да хьанехка тӀехьадаьнна нах да тхо. Укх тоабах да тхо алац цар. Цар Элчан тоабах да тхо ала мара тигац цар. Из бахьан долаш Маймун ибн Михран яхаш хиннав, салафех воккха Ӏалим саг. Цо йоах: «إياكم وكل اسم يسمى بغير الإسلام», йоах цо. Шо лоралелаш, йоах Маймуно. МоллагӀа бусалба динца йоацаш йолаш йола, йоаккхаш йолаш йола цӀи. Бусалба ва со алар доккха дарж да хьона. Масала, суннат тӀа ва алар доккха дарж да хьона. Ну, кхы йолаш йола цӀи яккхар дий, цох лоралелаш, йоах Маймун ибн Михрана. Цудухьа тоабаш хьал, пайхамара асхьабаш дийна болаш, цӀераш яха болабеннаб бусалба нах шоайла. Хьанехк тоаба, хьанехк тоаба, дӀа бараш, Ӏо бараш, хьал бараш яхаш, обзывать беш шоайла. Уж болабелча Ӏабдуллахь ибн Ӏаббаса аьлар йоах, رضي الله عنهما: «من أقر باسم من هذه الأسماء المحدثة», аьлар цо йоах. ХӀанз укх наха юкъе яха йолаш йола цӀераш, уж цӀераш хьатӀаийца волаш вола саг, аьлар йоах, «فقد خلع ربقة الإسلام من عنقه». Ший фоарт тӀера дийна бусалба дин шот хьа а баьста, из бусалба дин ший качара Ӏодаьккха саг ва-кх из, аьлар йоах Ӏабдуллахь ибн Ӏаббаса. Бокъо яц вай иштта цӀераш яха, аьнна, аьлар йоах Ӏабдуллахь ибн МасӀуда. Вайна Дала енна цӀи вай бусалба хиларе, шоллагӀа Элчан суннат тӀа вай хиларе, صلى الله عليه وسلم. Из яхар да из. Цудухьа Ӏабдуллахь, ер аль-Хьафиз ибн Ӏабдул-Барр йоах, رحمه الله, цхьан дийнахьа имам Малик волча вера йоах цхьа саг. Ший иснадаца хьадувцаш къамаьл дера. ТӀаккха цу саго аьлар йоах: «Ва Малик, аьлар йоах, дукха нах тувлабенна зама йий ер, дукха тоабаш юкъе яьнна зама йий ер. МалагӀа нийсагӀдар да цу юкъе, сона АллахӀа юкъе? Аз Ӏа аьннад аьнна, дий хьона, хьужжат хургйолаш сона. Аз, дий хьона, дех хьогара, ала сога, малагӀа я из тоаба аьнна аьлча, нийса яр аьнна аьлча». Имам Малика аьлар йоах: «Малаш ба уж ахӀлу сунна, суннат ахӀло?» аьнна аьлча. «قال أهل السنة الذين ليس لهم لقب يعرفون به», аьлар цо йоах. Суннат ахӀлой малаш ба хьона аьнна аьлча, шоаш хьабовзаш вала цӀи йоацаш бола нах ба уж, аьлар йоах. Масала, لا جهمي ولا قدري ولا رافضي, аьлар цо. ХӀана аьлча джахӀмит а, къадарит а, рафидит а, цу заманга хинна тоабаш я-кх уж, вай заманга йолаш я уж. Иштта цӀераш йоацаш йола тоаба я из. То есть суннат ахӀлой аьнна мара бовзаш бац. Цар шоайга йоаккхац, кхы цӀи яьккхац цар. Хьанехкаш да тхо аьле алац цар, суннат ахӀлой да тхо мара алац цар, аьлар йоах имам Малика, رحمه الله. Цудухьа бусалба нах вӀашагӀкхета беза уж, цаӀ уж хила беза уж. Ну, сен тӀа хила беза цаӀ уж? Со хьанехк даь тоаба ва, хьо са тоаба хила. Хьо хьанехк даь тоаба ва, хьо са моастагӀа ва. Цох барт хургбац. Со малув, масала, дий хьона, са тоаба хьо хила аьнна, со малув. Е хьа тоаба со хила аьнна, хьо малув. Из курал я. Цох динеча барт хургбац. ТӀаккха хьаькъалашка хьежжа, цу адамий хьаькъалашка хьежжа, дукха уж тоабаш, эзараш тоабаш хила еза аьнна маӀан ма доаллий цун тӀаккха. ТӀаккха из барт хургбоацаш дола даӀват да из. Бусалба наха юкъе барт беш дола даӀват да, бусалба наха хьадале дерригаш а цаӀ уж хургда вай, Даьла Элчан сунната дӀатӀагӀоргда вай яхаш, صلى الله عليه وسلم. Са тоабах хила гӀерта веза саг. Е кхычун тоабах хила гӀерта веза саг. Иштта хила деза бусалба сага даӀват. Ӏалим сага даӀват тем более иштта хила деза. Хьадале дерригаш вай вӀашагӀкхетаргда цхьан метте дӀаарадаьнна, барт бе вӀашагӀкхет вай, йоах, масала, нахага. Мича вӀашагӀкхет вай тахан барт бе? Де хьанехк даьча метте аьнна адрес белгалъяьккхад, цхьа йоккха территори я, цига вӀашагӀкхетаргда вай, дерригаш тахан цаӀ уж да аьнна, дий хьона, заявить дергда вай, йоах, масала, бусалба наха. Вот иштта масал оттаделла хьай хьаькъалга, ва бусалба саг. Вай дерригаш, дий хьона, хьал са тоабах хьо хилча вай барт хургдац яхаш, далел дерригаш, дий хьона, хьалдолх вай, дӀа латт Элчан суннат, صلى الله عليه وسلم. Цу сунната ӀотӀадолх вай. Цхьаккха дувцац вай, хӀанзалца мел хиннар дувцац вай, аьннар дувцац вай, йоахар дувцац вай, цхьаккха дувцац вай. Хьадалел дерригаш, дий хьона, дӀа латт шоана Элчан суннат, цу сунната тӀа вӀашагӀкхет вай дерригаш аьнна аьлча, цул чӀоагӀа барт мишта хургба бусалба наха юкъе, سبحان الله. ТӀаккха хьо тха тоабах ва е, хьа тоабах ва е, дӀадаллалца цунца цхьана. Эрсий меттала аьлча, цул йоккха компромисс мичахьа хургья бусалба наха юкъе? Хьал деррига дӀа а даьккха, цу Элчан тӀа доал вай, صلى الله عليه وسلم, цун сунната тӀа вӀашагӀкхет вай дерригаш, цо леладаьр хьаэцаргда вай, цо дитар дутаргда вай. Кхоана къематдийнахьа АллахӀа вай духьал дахачул тӀехьагӀа вайга Дала бехк боаккхаргбац. Шедар дита а дита вай, цо леладаьча вай дӀатӀадахачул тӀехьагӀа АллахӀа Ӏазап дергда вайна, ва нах. سبحان الله. Цул тешамагӀа дар мичахьара дахьа да бусалба саго? Из да цу Ӏаламнаха яхар. Цудухьа, дий хьона, цу ахӀлу сунна, цу сунната тӀа волча сага белгало я, уж, дий хьона, أنهم أهل الوسطية والاعتدال. Уж юкъара нах ба уж. Уж цхьаболаш бола нах хул, боарама тӀехьа а баьле, совбаьнна юстара баьнна хул, цхьабараш хул, кӀоадало яй хул, кӀоадало яхар фу яхар да эрсий меттала аьлча, халатность яхар да из. Цу халатностеи чрезмерствовании нийса юкъе латт сунната тӀа йолаш йола тоаба. Цудухьа Дала йоах Къуръан чу: «وكذلك جعلناكم أمة وسطا». Оаха, аз шо даьд, йоах Дала, юкъера уммат даьд оаш шо, йоах Дала Къуръан чу. Цудухьа цу наькъа тӀа латташ ба уж Дала хьааьннача беса, цу сунната тӀа болаш бола нах. Иштта, дий хьона, اقتصارهم في التلقي على الكتاب والسنة. Уж сунната тӀа болаш бола нах мишта ба хьона аьнна аьлча, шоай дин хьаэцаш йолаш йола моттиг йий цар, из дин хьаэцаш болаш бола хьаст Къуръани суннати даьд цар шоашта. Хьал дин леладеш вий саг, мичахьара хьаийду цо из дин? Хьожаш хилча, цу Къуръана, сунната тӀа бараш. ХӀана? Элчано шоашка васкет даьннадаь. Со дӀаваьнначул тӀехьагӀа ер уммат декъалургда шоана. Ер уммат декъалургда шоана, со дӀаваьнначул тӀехьагӀа шох ваха висар вий, дийна висар шох, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший асхьабашка. Дукха башхалонаш бӀаргагургья шоана. Со бакъ ва е, дӀавар ва е, Ӏовар ва е, хьанехкаш я, манехкаш я, тоабаш гургья шоана, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Шо тӀехьа даржалаш са сунната, са Элчан Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ший сунната тӀа дерзаде йоах, ший асхьабий сунната тӀа дерзаде йоах. «وإياكم ومحدثات الأمور», нах керда юкъе яха долаш дола хӀамах лорале йоах. Из да Элчано аьннар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Из бахьан долаш Къуръана, сунната тӀатайжа мара эцац цар дин хьа. Цу дин хьаэцаш йолча моттиг, цу суннатаца боацаш бола нахага хьежача, царна юкъе къоастам из ба. Уж дӀатӀаболхаш бола хьаст, цар дин хьаэцаш болаш бола хьаст Къуръани суннати да. ТӀаккха, масала, гӀан-набара бӀаргадайнац сона алара хьаэцац цар шоай дингахьа долаш дола хӀама. Е хьанехко аьлар, хьалчо аьлар, Ӏовчо аьлар, е ер дена са тоабо леладеш да, е са мехка леладеш дар ер да, е укх заман дикагӀа дар ер да, хьалха заман кхыдар хиннад дикагӀа. Пайхамара заманга хӀанз из яхаш нах ба, субхьаналлахӀ. Пайхамара заманга пайхамаро иштта ма леладай, а цу заманга дика из хиннад, тахан заман дика ер да яхаш. Значит, дена пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цу заман мара вайта вац яхаш ма. Къематди хьадаллалца вайта волаш пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цу заман мара вайта вац яхаш. Из хул хьа لازم القول, хьа деша хьадоалаш дола маӀан из хул. ТӀаккха массайолча заман мегаш веций из Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам? Цун дош массайолча заман мегаш деций? Цудухьа из никъ ба цар, из белгало я цар, цу белгалонех. Цар дена: «ليس لهم إمام معظم يأخذون كلامه كله». Цхьа белгалваьккха саг вац цу суннат тӀа болаш болча наьха, йоах. Цо мел аьнна долаш дола хӀама хьаийдеш, цо аьннача духьа, деша духьал мел долаш дола хӀама юхадетташ цар, цхьа белгалваьккха, цхьа хьалха волаш цхьа имам вац цар, йоах. Из фу аьлча да хой хьона, Даьла Элчан сунната, цунца эза-эзе мара моллагӀчо аьнна долаш дола дош хьаэцаш бац уж. Ший безам бале имам хилийта, ший безам бале Ӏалим саг хилийта, ший безам бале дена паччахь хилийта, хьаким хилийта, ший хьашт дале халиф хилийта, бусалба наьха халиф. Ший хьашт дале дена Даьла овлияех саг хилийта, Даьла Элчан сунната тоам беш долаш дола хӀама мара хьаэцаш бац. Из бахьан долаш аьннад имам Малика, рахьимахӀуллахӀ, Мадинате пайхамара маьждиге, цу чу дена имамал даь волаш ва Малик, воккха Ӏалим саг. Цо йоах, рахьимахӀуллахӀ: «كل أحد يؤخذ من قوله ويرد عليه إلا صاحب هذا القبر», аьнна, пайхамара каша пӀелг дӀатӀахьекхар цо, йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. МоллагӀа волаш вола саг, мел воккха къонах мара ца хилара, мел воккха дарже мара ца хилара яхар да из. МоллагӀа волаш вола къонах, йоах цо. Цун дош хьаэцаш да хьона, юхатохаш да хьона. Хьанехко аьннадий, юхатоха бокъо я-кх хьа из, йоах цо. МоллагӀа мара ца хилара юхатохаш волаш ва хьо, дӀа каш чу волаш вола Даьла Элча мел воацар, йоах цо, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. МоллагӀа мара ца хилара. Къонгий къематдийнахьа АллахӀа духьал эттав хьал, хьаькъале волаш вола сага, кхы хӀама дезац уйла еш вола сага. Тахан дуккха дийна бекъа ма бусалба нах, дуккха дийна тоабаш я царна юкъе. ХӀара вар ший-ший тоаба чӀоагӀа еш, ший нийсво, ший бакъво, ший мара ялсмале гӀоргвац яхаш ва царех. Ну, уйла еш вола сага хьалха. Кхоана къематдийнахьа АллахӀа духьал эттав, укх лаьтта мел волаш вола сага дош дӀадаьккхад-кх. Укх лаьтта мел волаш вола сага духьал ваьннав хьо, Элча мел воацачунна, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. АллахӀа духьал вахача метте цу Даьлага яхар Ӏа дийхьа, хьа Везан Даьла, Ӏа вайта Элчано яхар даьд аз, дӀахо мел вар витав аз. Ай, цу АллахӀа Ӏазап дергда хьона из бахьанца. Из тешамегӀа деций хьона из? ЦӀенагӀа деций хьона из, масала? Из да из имам Малика яхар, моллагӀчун дош хьаэцаш юхатохаш да, но хьаэцаш хилча мишта эц вай из тӀаккха? Эц Даьла Элчан сунната тоам барга хьежжа, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Тоам беш дале хьаэц вай из. Тоам беш деце дӀадоаккх вай из. Из яхар да из. Иштта я цу суннат тӀа болаш болча наьха белгало, йоах цо. Иштта дийна бусалба динга долаш дола къовсамаш дуташ ба уж. МоллагӀа долаш дола къовсамаш, уж дут цар Даьла Элчан наькъа тӀа доацаш долаш дола хӀаман тӀагӀолла долаш дола къовсамаш. Наха юкъе цхьа къовсам юкъе баьнна бий, Элчано фу йоах хьожаш. Нагахьа санна Элчано яхар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цунга долаш дале, кхы къовсам бац цар. Из суннат тӀа болаш болча наьха белгалонех белгало я. تعظيمهم للسلف, хьалха дӀабаха болаш бола салафаш боккхий бу цар. Цу салафашта тӀехьа бараш уж. Салафаш малаш? Пайхамаро белгалбаьха нах ба уж, пайхамара асхьабаш ба уж, пайхамара зама, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, тӀехьа тӀабоагӀаш ба атбаӀу атбаӀаш, царна тӀехьа тӀабоагӀаш ба атбаӀу табиӀин. Уж дийна боккхий ба цар. Хьал имам Абул-Музаффар ас-СамӀане йоах, рахьимахӀуллахӀ: «إنما أمرنا بالاتباع وندبنا إليه», йоах цо. Вайна лакха волча Дала амар даьд, йоах, духхьал пайхамара тӀехьа дарза аьннад вайга, йоах. «وندبنا إليه», вайна Дала рекомендовать даьр из да, йоах цо. «ونهينا عن الابتداع وزجرنا عنه», йоах цо. Вайна Дала нахьи даьд вӀашкара хӀамаш юкъе дахара, юхадовла аьннад вайга Дала. Дала юхатехад вай цу хӀамах. «وشعار أهل السنة», Даьла Элчан суннат тӀа болаш болча наьха белгало я хьона, йоах цо: «اتباعهم للسلف الصالح», салафу солихьа, цар наькъа, цар дина кхетама тӀехьаварза, «وتركهم كل ما هو مبتدع محدث», йоах цо. МоллагӀа дийна наха шоашкара юкъе даьккха долаш дола хӀама, Элчано леладаь долаш дола хӀама дитар, из я хьона, йоах цо, суннат тӀа болаш болча наьха белгало. Иштта, дий хьона, уж, дий хьона, масалаш да, суннат тӀа волаш вола саг масал да дӀахо дӀаболаш болча наха. Цун оамалга хьежача, цун гӀулакхага хьежача, цун, дий хьона, динга хьежача. ХӀана аьлча, уж бакъдолаш дола дин тӀа барт тайна болаш бола нах ба уж, суннат тӀа болаш бола нах, харцонах гаьна баьнна болаш бола нах ба уж. Из цун белгалонех белгало я. Иштта, дий хьона, حرصهم على نشر العقيدة الصحيحة, нийса долаш дола Ӏакъидат, нийса долаш дола дин, уж доаржадаргахьа, дий хьона, сутара ба уж. Пайхамара асхьабаш мел сутара хиннаб бакъдолаш дола дин доаржадаргахьа. Иштта суннат тӀа болаш бола нах а царна тара ба шоай наькъагахьа, шоай дингахьа. Иштта, дий хьона, أنهم أعظم الناس صبرا على أقوالهم ومعتقداتهم ودعوتهم. Уж, дий хьона, эггара чӀоагӀа сабаре болаш бола нах ба уж, суннат тӀа болаш бола нах, шоай дӀаоалаш дола дешашкахьа, шоай Ӏакъидатагахьа, шоай леладеш дола гӀулакхагахьа, шоашта тӀайоагӀаш йола халонашкахьа эггара тӀехьа сабаре бараш ба уж. Хьо хьалха заманга денз хьа, вай заманга хьакхаччалца, дий хьона, хьо уйла йича а, духхьал Ӏаламнах, моллагӀа тоабан болаш бола Ӏаламнах, царга хьо хьежача, суннат тӀа болаш бола, ахӀли сунна Ӏакъида тӀа хинна болаш бола Ӏаламнах, цар массал хало лайнай, цар массал, дий хьона, дин тӀа, дий хьона, сабар даьй, цхьаккха Ӏалим саг кораваргвац хьона. Хьалла имам Ахьмада зама а, цул хьалха, дий хьона, Суфьяна а, кхыбараш, дий хьона, вай заманга хьакхаччалца, уж, дий хьона, сабарех ба уж кхычарга хьежачул тӀехьагӀа. حرصهم على الجماعة والألفة, уж чӀоагӀа сутара ба, бусалба нах цаӀ уж бара тӀа сутара ба уж. ودعوتهم إليها وحث الناس عليها. Иштта, дий хьона, цу цаӀ уж хила деза вай яхаш долча даӀватагахьа, цу тӀа нах сутара баргахьа, башхалонаш дӀаяхара юкъе эггара тӀехьа сутара бараш ба уж. ХӀана аьлча наха юкъе башхалонаш юкъе йоахаш саг вале, из суннат тӀа вац хьона, нагахьа санна башхалонаш юкъе йоахаш вале. Нах бекъаш из вале. Нагахьа санна Даьла Элчан суннат тӀа цаӀ уж хила деза вай, дерригаш дийна цаӀ уж хургдар вай. Хьа Даьлах дӀатӀадоагӀа вай укх суннат тӀа. Оаха фу йоах хьожар вай аьнна. Нагахьа санна уж цу тӀа, дий хьона, сутара бале, тӀаккха, дий хьона, из суннат тӀа хилар белгало я, йоах цо. Иштта, дий хьона, محبة بعضهم لبعض. Уж суннат тӀа болаш бола нах шоайла безаш нах ба уж, йоах. وترحم بعضهم على بعض, шоайла къахетаме ба уж. ТӀаккха ولا يوالون ولا يعادون إلا في الله. Царна юкъе цар оттадеш дола моастагӀал Даьла духьа мара дац. Саг, дий хьона, Даьла духьа мара гоама лац царна, саг Даьла духьа мара дукха везац царна, йоах. Из фу яхар да хьона аьлча, цар моастагӀал деррига, дий хьона, дина тӀагӀолла да. Цар доттагӀал деррига, дий хьона, дина тӀагӀолла да. Дунен хӀаман тӀагӀолла да моастагӀал хила йиш яц суннат тӀа волаш вола сага. Бусалба нахаца. Дунен хӀаман тӀагӀолла да. Хьанех даь тайпан ва хьо е, хьанех даь шахьарара ва е, хьанех даь, дий хьона, территориальни спораш е, уж бусалба наха юкъе хила йиш яц, суннат тӀа болаш болча наьха белгало из я. Суннат тӀа болаш болча наьха белгало я, моллагӀа укх лаьтта меанга из вале, суннат тӀа волаш вола саг, из дукха веза суннат тӀа волаш волча сага. Из суннат тӀа болаш болча наьха белгало я, йоах. Иштта, дий хьона, цу бакъдолаш дола дина тӀа болаш бола Ӏалимнах дукха безар цу белгалонех я, йоах. Ал-имам Абу Ӏусман ас-Сабунис йоах, رحمه الله: وإحدى علامات أهل السنة حبهم لأئمة السنة وعلمائها, йоах цо. Цу суннат тӀа болаш болча наьха белгалонех белгало я хьона, йоах цо, сунната хьалхабаьнна болаш бола нах, из суннат кхайкадеш болаш бола Ӏалимнах, иштта, дий хьона, وأنصارها وأوليائها, цу суннат тӀа латташ болаш бола гӀончой, цу суннат тӀа латташ болаш бола, цу сунната тӀаэтта болаш бола нах, уж дукха бер, уж дукха безар я цар белгало, йоах цо. وبغضهم لأئمة البدع الذين يدعون إلى النار, бидӀата хьалхабаьнна, Элчано леладаь долаш дола хӀама хьалхабаьнна, цунна нах тӀабехаш болаш бола нах, из, дий хьона, гоама хилар цар белгалонех белгало я хьона, йоах. ХӀана аьлча лакха волча Дала: وقد زين الله سبحانه قلوب أهل السنة ونورها بحب علماء السنة, йоах имам ас-Сабунис. Лакха волча Дала, дий хьона, ахӀлу сунна, суннат тӀа болаш болча наьха дегаш хоза даьд, йоах, суннат тӀа болаш бола Ӏалимнах, сунната нах тӀабехаш бола нах, уж дукха безарца. ХӀана аьлча из Даьла камаьршо я из, йоах цо. ХӀана аьлча хьона дукха везаш вола саг, цунна тӀехьа варзаргва хьо. Хьона дукха везаш вола сагагахьа масал доацар да, из бахьан долаш Дала хьона из безам дег чу Ӏоболар, из Даьла камаьршо я, Даьла, цу АллахӀа къахетам ба из, йоах имам ас-Сабунис. Имам Ибн Касира йоах, из суннат тӀа болаш бола нах, цар белгало ювцача метте, رحمه الله: وهم أهل السنة والجماعة, суннат тӀа вӀашагӀкхийтта, цу суннато вӀашагӀтеха нах ба уж, йоах, суннат тӀа вӀашагӀкхийттача тоабан ахӀлой ба уж, йоах цо. المتمسكون بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم, Къуръанаи Элчан суннатаи тӀа хоттабенна нах ба уж, йоах. وبما كان عليه الصدر الأول من الصحابة والتابعين وأئمة المسلمين في قديم الدهر وحديثه, йоах цо. Хьалха дӀабаха болаш бола пайхамара асхьабаш, табиӀунаш, цу хьалха заманга хинна болаш бола имамаш а, хьалха заманга тӀа йоагӀача заман чухь а хургболаш бола, цу наькъа тӀа болаш бола Ӏалимнаха, царна тӀехьабазараш ба уж, цар кхетама тӀехьабазараш ба уж, йоах цо. Цу тӀехьа Ибн Касира йоах, رحمه الله, цу суннат тӀа болабелла болча наха, цар яхаш дола хӀама фуд, йоах цар. Масала, саго дийна, е хӀама бусалба динца дац, е хӀама бидӀат да, бусалба динца долаш хӀама дацар аьнна саго аьлча, нах бекъар духьа, наха футтаре яр духьа из оал санна хет. سبحان الله, бусалба саго бусалба наха футтаре яьнна, динца доацаш долаш дола хӀама динца дац аьнна цо аьлча, е динца долаш дола хӀама динца да цо аьлча, футтаре яьнна цо из яхаш хилча, мала бусалба саг ва из? Цхьаккха дийна бусалба сага дакъа долаш саг вац. Ибн Касира йоах: أهل السنة والجماعة يقولون في كل فعل وقول لم يثبت عن الصحابة هو بدعة، لأنه لو كان خيرا لسبقونا إليه, йоах цар, йоах. Суннат тӀа болабелча наха йоах хьона, йоах цо. МоллагӀа дийна хьадена долаш дола хӀама, дош из дале а, хьаеш йола Ӏамал из яле а, пайхамара асхьабашкара саца из деце, цар оал, йоах, ер керда юкъе даьккха хӀама да, ер бидӀат да аьле оал цар, йоах. ХӀана аьлча, оаш леладеш долаш дола из керда юкъе даьккхача хӀамага дика даларе, вайл хьалхара дийна цу пайхамара асхьабаша юкъе даьккха, цар леладаь хургдар из. Цунга цхьаккха дика дац, из бахьан долаш пайхамара асхьабаша леладаь дац аьле оал цар, йоах. Цу тӀа дийна иштта да цар гӀулакх. Имамул Бухарес ший жайнагахь جزء رفع اليدين في الصلاة яхаш жай да цо яздаь. Ламаза ши кулг хьалайдар, рукуӀе Ӏоверзаш, хьалверзаш, ши кулг хьалайдар Даьла Элчан суннат хиларе, уж хьалайдар суннат дац яхаш болча наха духьале еш цо яздаь жай да имамул Бухарес. Цу чу дувц цо ший шайхагара, ВакиӀ ибн Джаррахьагара. ВакиӀ ибн Джаррахьас йоах: من طلب الحديث كما جاء فهو صاحب سنة, йоах цо. Пайхамара хьадис ший денача беса дийна Ӏомадеш вола саг вий, из суннат ахьло ва, йоах цо. ومن طلب الحديث ليقوي هواه فهو صاحب بدعة. А ший дегӀа чам чӀоагӀа бе, е шийна дийна хӀанз леладеш дий, саго цхьа хӀама леладеш дий, из ше леладеш долаш дола хӀама, из дӀачӀоагӀдар духьа хьадиса тӀехьаваьнна лелаш вола саг, из дийна ший дегӀа чама тӀехьаваьнна саг ва из, из бидӀата тӀехьаваьнна саг ва, йоах ВакиӀ ибн Джаррахьас. Из фу яхар да аьнна аьлча, цхьавола саго фу ду хой хьона? Цхьа хӀама леладу цо, бусалба динца доацаш дола хӀама. ТӀаккха цо хьадис хьакхувла хайе, ший хӀама дӀачӀоагӀде гӀерт из цу хьадисаца. ВаллахӀи, бух боацаш долаш дола хӀама хьа а доаладе, Элчано аьннад аьле, валлахӀи, Ӏалам саго кхетадаь доацаш беса, цхьа хьанех де Ӏалам саго аьннад аьле, валлахӀи, наха хеза воацаш вола Ӏалам саг хьа а воалавай, хӀама чӀоагӀде гӀерт из. Из йоах ВакиӀ ибн Джаррахьас, из бидӀат ахьлочун белгало я. А суннат ахьло вий, Даьла Элчан суннат тӀа нийсвенна волаш вола саг, цун белгало мишта я хой хьона, йоах ВакиӀ ибн Джаррахьас. Цо хӀама хьадиц цо, хӀама леладиц цо, Элчано мишта леладаьд хьажий, صلى الله عليه وسلم. Иштта мара леладеш вац из, йоах. Хьал мел чӀоагӀа башхало я. Цу хьалха дӀабахача салафаша дийна цу юкъе ялар. ТӀаккха имам Бухарес укх деша дийна маӀан деш шийгара йоах. Цо яхар фуд хой хьона, йоах цу Бухаречо. يعني أن الإنسان ينبغي له أن يلقي رأيه لحديث النبي صلى الله عليه وسلم حيث ثبت الحديث, йоах цо. Из фу яхар да хой хьона, йоах цо, бусалба сага тоам ба ший уйла, ший мнени, шийна хеташ долаш дола хӀама, пайхамара хьадис сацарга хьежжа, цо дӀатӀадахьа тоам ба цунна аьнна маӀан да цун, йоах. ТӀаккха дийна шийна ца дезаш дола хӀама юхадоахаш, шийна Элчано аьннад яхаш, صلى الله عليه وسلم, кхыдола бахьанаш лехаш, из кӀезига де гӀерташ, из гӀелла де гӀерташ, из ца лелар да, йоах имам Бухарес, цу ВакиӀ ибн Джаррахьа лувш долаш дола дош. Цу тӀа дийна иштта да цу Ӏаламнаха вайга аьнна долаш дола хӀама. Цу тӀа дийна цу белгалонех цхьаькха белгало я, Абу Шама ал-Макъдисис йоах: وحيث جاء الأمر بلزوم الجماعة فالمراد به لزوم الحق واتباعه, йоах цо. Из вайга Дала даь долаш дола амар дарий, цаӀ Ӏаш хила деза, бакъдолаш дола хӀаман тӀа цаӀ Ӏаш хила беза, бусалба нах бекъабала йиш яц из яхаш долаш дола даӀват. Из яхар да, йоах цо, бакъдолаш дола хӀаман тӀехьа база беза уж, из бакъдолаш дола хӀама лораде деза цар яхар да из, йоах. وإن كان المتمسك بالحق قليلا والمخالف كثيرا, йоах цо. Хьажал, йоах цо, из бакъдолаш дола хӀаман тӀа латташ бола нах мел кӀезига уж бале а, хьал дукха эзараш нах ба, цу юкъе кӀезига болаш бола нах бакъдолаш дола хӀаман тӀа нийсбенна ба. Мел дукха мара уж харцон тӀа болаш бола нах, мел дукха мара ца хилара, бакъдолаш дола хӀаман тӀа волаш вола саг мел кӀезига уж бале а, цу бакъон тӀа латта беза аьнна маӀан да цун, йоах. ХӀана аьлча барт хила беза вай яхар, бакъдолча хӀаман тӀа барт хила беза яхар да из, йоах цо. لأن الحق الذي كانت عليه الجماعة الأولى من النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه رضي الله عنهم, йоах цо. ХӀана аьлча бакъдолаш дола хӀама да, йоах цо, пайхамаро леладаьри, цун асхьабаша леладаьри. ТӀаккха: ولا ينظر إلى كثرة أهل الباطل بعضهم. ТӀаккха хьежа везаш дац вай, йоах цо, уж пайхамара асхьабаш, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дӀаваьнначул тӀехьагӀа харцон тӀа болаш бола нах, уж дукха хиларга дийна вай хьежа дезац, царга хьежа дезаш дац вай, йоах цо. Бакъдолаш дола хӀаман тӀа мел кӀезига вале а, из бакъдолаш дола хӀаман тӀа йолаш йола тоаба мел кӀезига уж бале а, пайхамаро леладаь долаш дола хӀаман тӀа вар из бакъ ва, йоах цо. ТӀаккха Абу Шамас доал ду, Пайхамара сахьабех хинна волаш вола Ӏабдуллахь ибн МасӀуда цӀерагӀа хьадена долаш дола асар. Цо йоах: «إن جمهور الناس فارقوا الجماعة», йоах Ӏабдуллахь ибн МасӀуда, Пайхамара асхьабо. Ший заманга йоах хьона цо хьал, Пайхамара асхьабаш, дуккха асхьабаш ба а байна, табиӀиний зама я-кх из, эпоха табиӀинов я хьона из. Цига йоах цо: дукхагӀа болаш бола нах, дий хьона, цар уж дӀакъаьстаб, йоах цо. ХӀа, Ӏабдуллахь ибн МасӀуд ва хьона, Пайхамара сахьаб из яхар. ДӀакъаьстаб уж, йоах, тоабах. ХӀанз тахан дӀакъаьстар малув хой хьона нахага хаьттача, хӀанз вай мехка дукхача нахага а хаьттача. ДӀакъаьстар ва Даьла Элчан суннат тӀа дӀатӀавахар, из дӀакъаьстар лоархӀ цар. Сунната тӀехьа латташ долаш дола, масала, суннато Элчано леладаьр леладергда оаха аьнна, белгалъяьнна йола жамаӀат я цхьа маьждиг дале, из дӀакъаьста маьждиг оал цар. Кхетадий аз яхар? Из хӀанз таханара къамаьл да из. А Пайхамара асхьабий къамаьл мишта хиннад хьал? Ӏабдуллахь ибн МасӀуда йоах: дукхагӀа болаш бола нах тахан, йоах цо, хьал табиӀин заманга да хьона из. ДукхагӀа болаш бола нах тахан жамаӀатах хийра баьннаб, йоах цо. «وإن الجماعة», жамаӀат фу я хой хьона, йоах цо, Дала лоархӀаш йолаш йола тоаба, «ما وافق الحق وإن كنت وحدك», йоах цо. Бакъдолаш дола хӀаман тоам баьр да хьона, йоах цо, цхьаь хьо вале а. Из бахьан долаш НуӀайм ибн Хьаммада йоах: «إذا فسدت الجماعة فعليك بما كانت عليه الجماعة قبل أن تفسد». Хьажал, нагахьа санна дуккха нах бекъабенна, бусалба наьха тоабаш талха, уж дӀа-хьа бекъабенна бале, Ӏа фу де деза хой хьона, йоах цо, уж талхалехь уж хинна болаш дола хӀама дӀатӀавала веза хьо, йоах цо. Цул хьаькъалех хӀама мала хургда. Цхьан хана, дий хьона, цхьан тайпа леладаь деций ер дин, вай валла вай дунен чу дале, цхьан тайпа леладаь деций ер дин? Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Пайхамара асхьабаша цхьан тайпа леладаь деций ер дин? ТӀаккха, дий хьона, вай тахан декъаденнад, хорошо. ТӀаккха фу де деза вай хӀанз, декъаденнача дис деза вай укх тӀехьа? Дезац. Вайга хьайоах цу Ӏалимнаха, цу салафаша, цу Пайхамара асхьабаша: хьалха уж нах бекъабалалехь хинна долаш дола хӀаман тӀа дӀатӀадаха деза вай, йоах цо. ТӀаккха цаӀ уж хургда вай. Из да хӀанз керттера долаш дола белхи, суннат тӀа болаш бола нах, суннат тӀа боацаш болаш бола наха хьакъоастабеш. Царех цӀераш йоахаргья хьона нах. Цар шоаш шоайга суннат ахӀлой аьнна мара цӀи яккха мишта хургда цу суннат тӀа болаш бола нах, товр вай ма аллара. Но нах царех йоахаш йола цӀи из вӀалла, дий хьона, шоай болаш я, мах болаш яц. ХӀана аьлча нах, дий хьона, имам Ахьмада заманга, масала, цар джахӀмиташ яхаш цхьа тоаба хиннай, тулен тоаба. Суннат тӀа болаш бола наха царех оалаш хиннад, дий хьона, мушаббихьаш ба уж аьле, е хьашавиташ ба уж аьле, е муджассимаш ба уж аьле оалаш хиннад. Из бахьан долаш имам Ахьмада аьннад: «علامة الجهمية تسميتهم لأهل السنة مشبهة», аьле оалаш хиннад. Из джахӀмитий тоабах болча наьха белгало я хьона, сунната болаш бола нах, Даьла Элчан суннат тӀа болаш бола наха мушаббихьаш ба уж аьле оал цар, йоах имам Ахьмада. ТӀаккха из морг, дий хьона, кхыча Ӏаламнаха аьннад, Ӏабдул-Къадир Джиланис йоах из ший «ГӀунья» яхаш долча жайнага, из къамаьл Ӏабдул-Къадир Джиланис даьд. Суннат тӀа болаш бола наха мушаббихь яхаш цӀи йоахаш уж бале хала, йоах, уж нах джахӀмиташ болга, йоах Ӏабдул-Къадир Джиланис. Иштта, дий хьона, кхыболча Ӏаламнаха аьннад из. ТӀаккха, масала, дий хьона, хавариджаш яхаш йоахаш йола цӀи. Хаваридж, хариджиташ ба уж, Пайхамаро боабе аьнна нах ба уж яхаш. Имам Ахьмада заманга имам Ахьмад муӀтазилиташ кхеставеш, бакъдолаш дола дин кхайкадеш волча цхьа, дий хьона, пӀелг мо, дий хьона, иштта цхьа лаьтта волаш вола имам Ахьмад. Мала я суннат тӀа йолаш йола тоаба аьнна аьлча, цу заманга имам Ахьмад я из тоаба яхаш, сел чӀоагӀа бусалба дин гӀелденна, сел чӀоагӀа бакъдолаш дола хӀама гӀелденна, сел чӀоагӀа цу хӀаман тӀа, дий хьона, даӀват деш латташ имам Ахьмад волча цу замангахьа маьждига чу вӀашагӀкхийтта багӀар, йоах, муӀтазилиташ. ВӀашагӀкхийтта багӀаш, имам Ахьмада новкъостех цхьа саг цу чура аравоалаш латтар, йоах. Фу йоах цар цу маьждиге багӀачар аьнна аьлча, хьо е хьона тӀехьа бараш е хавариджаш ба, йоах цар, аьлар, йоах, имам Ахьмадага цу къонахчо. Хариджиташ да, йоах цар. Велавенна, аьлар, йоах, во нах ба-кх уж, аьнна, аьлар, йоах, имам Ахьмада. Сий доацаш нах ба уж. ХӀана аьлча, иштта йоах наха цӀераш, дий хьона, йоацачоа цӀераш иштта йоах наха. ТӀаккха, дий хьона, из цӀераш дӀалатац уж, хӀана аьлча, хьо моллагӀа цӀи йоаккхе, дий хьона, цу саго фу леладу хьал? Цо фу йоах хьал цо, сен тӀа нах тӀабеха хьал цо? ТӀаккха ховргда хьона из малув, действительно ховргда хьона. Цудухьа, дий хьона, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Пайхамара мел яхай бех цӀераш. Мухьаммад Амин, Мухьаммад мара яц хьона цун цӀи. Цу къурайшиташа тешаме вола Мухьаммад аьнна, из Амин яхаш дола куц цу Пайхамара Ӏотиттар шоаш ба хьона уж. Мухьаммад Амин, тешаме вола Мухьаммад яхаш, шоаш вийца волаш вола Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, бакъдолаш дола дин тӀа из нах тӀабеха волавелча, фу аьннад цар цох? Сахьир ва из, колдун ва из. ШаӀир ва из, поэт. Соби, яра, соби ва из. Ший дин хийца саг ва из. Нах кегабеш саг ва из. Нах дина юхабетташ саг ва из. Ма яхадий вай Элчана, صلى الله عليه وسلم: «واصبر لحكم ربك», йоах тӀаккха Дала цунга. Ӏа сатохалахь, Ӏа сабар делахь, хьайна еш йола васах, хьайна деш йола къамаьлах сабар делахь, АллахӀа кхел яллалца, АллахӀа кхел ергья хилар бакъ да хьона. Йоах Дала цу элчанга, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цу элчанга хила деза вайна масал. Из да доккхагӀа долаш дола масал вайна. ХӀана аьлча цунна тӀехьа даржаш хила деза вай, цунца никъ лоацаш хила беза вай. МоллагӀа долаш дола хӀама башхало еш, Даьллахь, далел дийна, элчано фу йоах хьожаргдар вай яхаш. Имам ШафиӀис йоах, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дийна волча хана, уж бусалба нах башха баьнна долаш дола хӀама, «فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول» яхаш долаш дола дош, шоаш цхьан хӀаманга башха даьнначул тӀехьагӀа, Далеи элчанои фу йоах хьажалаш, шоашта юкъе башхало дӀаяккхалаш, Далеи элчанои яхача дӀатӀадахе аьнна амар даьд вайга Къуръан чу, йоах ШафиӀичо. Бакъда, йоах цо, из цу хана даь долаш дола амар мишта дар хой хьона, йоах цо. Пайхамар дийна волча хана цу асхьабий фу де дезаш хилар цар? МоллагӀа царна юкъе башхало йича, минот ца йоаккхаш цар фу деш хиннад? Сихонца дийна Даьла элча волча болаш хиннаб уж, صلى الله عليه وسلم, цо фу йоах хьажа. Цо хьааьнна долаш дола дош дийна, шоашта хьаэцаш хиннад цар, шоашта юкъе башхало дӀайоаккхаш хиннай цар. Но элча тахан дийна вац, صلى الله عليه وسلم. Из дийна ца хилча фу де деза вай, йоах имам ШафиӀис, цун сунната дӀатӀадахьа деза вай хӀама, йоах цо. Цун суннат дийна да тахан. Къематди хьадаллалца дийна хургдолаш да, бакъдолаш дола хӀама къематди хьадаллалца хургдолаш да, цун суннат хургдолаш да, из бахьан долаш, моллагӀа вай башха даьнна долаш дола хӀама цун сунната дӀатӀадахьа деза вай тахан яхар. Из маӀан да цун, йоах имам ШафиӀис, رحمه الله. Цудухьа бусалба нах цаӀ Ӏаш хила беза, сен тӀехьа хила беза уж цаӀ Ӏаш, бакъдолаш дола дина тӀехьа хила беза уж цаӀ Ӏаш. Шоашта юкъе йоаккхаш йола башхалонаш дӀаяха еза цар, шоашта юкъе йоалаш йола мукъ, из дӀаяккха еза цар, шоашта юкъе эр-безам совбаккха беза цар, сен тӀехьа баккха беза цар. Ӏа фуннагӀа дича а сона мегаш ва хьо, яхаш хила йиш яц уж. МоллагӀа дина тӀа хьо вале а, сона бе вац, моллагӀа дина тӀа волаш вола саг яхаш хила йиш яц бусалба нах. Бусалба нах бакъдолаш дола дина тӀа цаӀ Ӏаш хила беза яхар да из. МоллагӀа аз сай безам бар леладергда, Ӏа хьай безам бар леладе. Но цаӀ Ӏаш мишта хургба уж, цаӀ Ӏаш хила вӀаштӀехьдаргдац цар, цаӀ Ӏаш, хӀана аьлча Дала цаӀ Ӏаш баь бац уж. Дала цаӀ Ӏаш баьб, бусалба нах сен тӀехьа баьб уж цаӀ Ӏаш? ЦаӀ Ӏаш баьб уж Даьла элчан суннат тӀа, صلى الله عليه وسلم. Лакха волча Дала бакъдолаш дола дина тӀа нийсдала, цу тӀа даха иман, товфикъ лолда вайна. Вай шин чу чуйолаш йола ха чӀоагӀа дийна еза ха я, Зуль-Хьиджат бетта хьалхара 10 ди яхаш йола ха, эггара дезагӀа долча денех денош да аьнна дераш элчано, صلى الله عليه وسلم. Тахан пӀаьраска ди хилча кхоана, шоатта ди хилча кхоанара ди Ӏарафат ди да. Ӏарафат ди цу денох эггара дезагӀа долаш дола ди да из. Деношта юкъе дезагӀа долаш дола ди. Цу Ӏарафат дийнахьа элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: «ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة», йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Деношта юкъера лакха волча Дала адамаш жожагӀатенах хьалхадуташ ди дац шоана Ӏарафат ди массал, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Пайхамаро кхаъ баьннаб из, элчано, صلى الله عليه وسلم, хьалха дӀадахача шера а, тӀехьа тӀадоагӀа долаш долча шера а дийна, саго даь долаш дола къиношта гешт дар дийна деш долаш дола ди да из, аьннад из кхаьбача саго. Хьалха дӀадахача шера а, тӀехьа тӀадоагӀа долаш дола шера а цу саго деш дола къиношта гешт деш долаш дола ди да из, аьннад. Цхьа ди мара дац из кхаба дезаш долаш дола ди, кхоанара ди да из, из вай кхаба деза, вай из лораде деза, хӀана аьлча элчано, صلى الله عليه وسلم, чӀоагӀа дийца ди да из тӀаккха. Ӏарафат дийнахьа даь долаш дола дуӀа ший тайпа да, кхыча хана чу деш бесса дац. Хьалха бахача салафаша оалаш хиннад, имам АвзаӀис йоах, رحمه الله: «أدركت أقواما كانوا يخبئون الحاجات ليوم عرفة ليسألوا الله بها», йоах. Сона бӀаргабайра, йоах цо, табиӀунаш бий, царгара Ӏилма хьаийца саг ва имам АвзаӀи, رحمه الله. Сона дийна адамаш бӀаргадайра, йоах цо, табиӀинех болаш бола нах ба цо бувцар, боккхий Ӏалим нах уж. Цар дийна шоай шера долаш дола хьашташ дий, Ӏоадай, АллахӀага шоай кховдадеш долаш дола хьашташ, дуӀаш дий шоай, АллахӀагара деха аьнна хӀамаш дӀадехкар цар, йоах, Ӏарафат ди хьатӀадаллалца, Ӏарафат дийнахьа уж дехаргдолаш АллахӀагара, дика цу хана чу АллахӀа жоп лургда яхаш, уж Ӏоадай, уж хьашташ дийна Ӏарафат денга хьежаш багӀаш хулар уж, йоах. ТӀаккха из кӀезига хӀама дац. Ӏабдуллахь ибн Мубаракас йоах, цхьан дийнахьа дийна Суфьян Саври волча вахар со, йоах. Из عشية يوم عرفة, йоах цо. Ӏарафат денна сайре яр из, йоах цо. فرأيته جاثيا على ركبتيه وعيناه تذرفان بالدموع, йоах цо. Из Суфьян Саври гора хайна вагӀар из, йоах. БӀаргаш дийна хих хьалдиза дар цун, йоах, Ӏарафат дийнахьа хиннад из. فقلت له: من أسوأ هذا الجمع حالا؟ Тахан дукха нах вӀашагӀкхийтта моттиг ма йий ер Ӏарафат дийнахьа, аьнна. Хьожой дийна вӀашагӀкхеташ йола моттиг я-кх из Ӏарафат. Дукха дийна адам дийна, хьожой деш мел волаш вола саг дийна цу метте Ӏарафате вӀашагӀкхеташ йола моттиг. Укх тахан Ӏа наькъа дийна эггара во хьалет вар мала хургва, аьнна, аьлар цо, йоах. Ӏабдуллахь ибн Мубарака ше хаьттар, йоах, цу Суфьян Саврига. ХӀана аьлча чӀоагӀа езача метте хьабаьккха ма бий, хӀанз Ӏа наькъа эггара хьалага, эггара эсала вар, Далла хьалхашка эггара ирча вар мала хургва, эггара кӀезига вар мала хургва. فقال سفيان الثوري, аьлар, йоах: أسوأ هذا الجمع حالا الذي يظن أن الله عز وجل لا يغفر لهم. ХӀанз укхаза гулбенна болаш бола, Ӏарафате гулбенна болаш бола нах бий, Царна лакха волча Дала тахан гешт дергдац аьнна хеташ вола саг вий, из ва хьона, йоах, эггара воча хьале вар, йоах Суфьян ас-Саврис. Фу аьлча да аьнна аьлча, АллахӀа къахетам чӀоагӀа болаш да да из, яхьаш да из. ТӀаккха вайга тахан вай хьашташ дукха да, АллахӀага хьоастадала дезаш, цу АллахӀага вай кхайка дезаш, цу АллахӀа хьажкӀа вай ӀотаӀа дезаш дукха хьашташ да вай тахан. ХӀана аьлча бусалба наьха хьал тахан чӀоагӀа дийна гӀийла да. Бусалба наьха юкъара моттиг чӀоагӀа гӀийла я. ХӀара бусалба саг Ӏохайийцача тахан АллахӀага хьашт воацаш цхьа минот, цхьа секунд ха яц вай АллахӀага хьашт доацаш, вай кхеллача АллахӀага вай хьоастадала ца дезаш, цунца вай дог хотта ца дезаш, вай цунца уйла хотта ца езаш, валлахӀи дийна секунд яц бусалба сага. ХӀаьта дийна из да дийна кхоанара ди хьатӀадеча вай бусалба нах беха беза, къаьстта Филистин мехка тахан хӀалакбеш латташ бола боа, цу Даьла моастагӀаша, цу жугташа дийна хӀалакбеш латташ бола боа бусалба нах, царна дуӀа де деза, уж дагалаца беза, Элчан уммат дагалаца деза, صلى الله عليه وسلم, из де зехьа дуӀа де йиш яц, дуӀашца, ламазаца, Къуръанца, кхыдолча дӀа Ӏибадаташца, из де вай дездича, из вай доккхийдича, лакха волча Дала вай дуӀашта жоп лургда, тӀаккха лакха волча Даьла белгалонаш йоккхае яргаш хургда вай, лакха волча Даьла дин даздаьргаш хургда вай. Вай, иншааллахӀ, лом дийна Ӏид да да вай. Вай Ӏид ламаз 6 сахьат Ӏуйрийна даьлча дергда, иншааллахӀ, укх маьждиге 6 сахьат Ӏуйрийна даьлча дергда вай Ӏид ламаз. ТӀаккха из Ӏид ламаз хьалдаккхар Даьла Элчан суннат да, صلى الله عليه وسلم. Пайхамара асхьабаша йоах, Ӏид ламаз даьчул тӀехьагӀа чу а дахе, лийча, тхоай юха гӀирс хийце, дика долаш барзкъа духа, хоза хьажжа хӀама тоха, кийчдала мара юкъ яьккхацар оаха, йоах, Ӏид ламаз даьчул тӀехьагӀа. Чу а дахе, юха маьждиге хьадаккха мара юкъ яьккхацар оаха, йоах, Ӏид ламаз чӀоагӀа хьалхадоаккхар оаха, йоах, гӀурбан Ӏид дий, из чӀоагӀа хьалхадоаккхар оаха, йоах. Из Ӏид ламаз хьалхадаккхар а, мухӀла из гӀурба хьадар а, хьалхе из гӀурба хьадар а Даьла Элчан суннатех суннат да, صلى الله عليه وسلم. Укх тӀа кхоачам болба вай, лакха волча АллахӀа вай Ӏибадат къоабалдолда, лакха волча Дала вай марха а къоабалдолда, лакха волча Дала бакъдолаш дола дина тӀа даха а, цу тӀа чӀоагӀдала а, цу бакъдолаш дола дина тӀа сутара хила а иман, товфикъ лолда вайна. أقول ما تسمعون، أستغفر الله لي ولكم.